Hakotor rugi khorok busuk borok tong te borok ni dofa dormo samung jotono bisi chini yagulo hinke kaisa data ni bisingti kalek khlaijago aboni yagulo hakotor busuk borok bang aborok saklaijago a data no rugino hakotor ni bajido sanamjago bisi chini yagulo hinke hafangni seborok o data kalek khlaina bagui samung khlailego o bisini simi hinke abo khlaina nanglakha fainai jorao hinke digital rider no rugui hakotor borok busuk bang lekhajaknai kendro ni mantri Nityanand Rai o korono saklai rikha kaisa app ni bisingti ne finance halo borok lekhajaknai hakotor rugoino bisi kisa corona tongma bagui o samung rok mothakjagui tongmani fia 2023 bisio hinke digital rider samang phanangjaknai hakotoro tongkorsong lukurok mobile te smartphone o samang belai ne kotor yak komotoni nai Bureau Report Kokhara।